Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena. Ya, monga mmene manenera ndithu kuti tili ndi Dr George Chaponda. Iwowa ndithu alumbira ngati nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena. Congratulations, Honorable. Tathokoza. So you have been sworn in as the Minister of Foreign Affairs, coming back, and you once served in this particular ministry. But what will be your priorities in the ministry? First of all, I feel honored and privileged that His Excellency the President, Professor Arthur Peter Mutharika, and the entire leadership of the Democratic Progressive Party, through the President, appointed me as Minister of Foreign Affairs. This is something which I feel a great honor. Now, I feel it is a great honor because the Ministry of Foreign Affairs is a voice and a face of Malawi. And therefore, in that position, myself, I'll do everything possible to ensure that we reflect positively to the outside world. How will I do that? There are three priority areas. The first priority is strengthening diplomatic relations through bilateral and multilateral cooperation with our partners, and at the same time strengthening our relations with the traditional donors. Secondly, I would like to promote economic diplomacy. Now, when we say economic diplomacy, means that we will do everything possible to ensure that the problems which are happening in Malawi are resolved through our interaction with investors and others abroad. And that will be done by showing that Malawi is a safe country to invest. Chabwino, nduna, mwina mwachidule mchichewa, ma priorities anu akhale ati pamene mukuseva ngati nduna ya yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena? Ine ma priority anga ndi oti tione kuti dziko lino la Malawi likhale bwino ndi ubale ndi maiko ena. Ndikudziwa kuti ubalewo ulipo kale, koma tsopano ine ndidzachita zotheka kuti ife tikhale pafupi pafupi ndi maiko amenewo. Komanso ndidzachita zotheka kuti dziko lathu la Malawi, unduna wanga umene ndinganene kuti ndi maso a Malawi maiko akunja, ife tizichita zotheka kuti anthu aziti tiyenera kubwera ku Malawi, kumene tidzachita zotheka kuti tiyalimbikise, tikhale ndi makampani. Anthu afuna kubwera kuno aziona kuti dziko lathu lino ndi limene tingachite ife za ubale ndi kuchita zinthu zina zofunika. Koma komalizira chopambana, komanso ndizaona kuti cha namba 3, kunja kwa ziko kuli Malawi ambiri amene amafuna kuti tiathandize. Choncho ife tiziona kuti Amalawi amene aja ife tikhale nawo pafupi pafupi, kuti nawo iwo aja akhale bwino akakhala ndi mavuto ndi zina, komanso azidziwa kuti Ngati tifuna kuti tithandize Malawi, tizidziwa kumene tingapite. Tathokoza kwambiri. I want to make sure that those people have food. That's a priority because you cannot have people going to church, going to work if you don't have food. So we'll make sure that, and we want to avoid what we have seen in the past, where people are eating nyika, people are eating chitedze. I think that should be avoided. That's what the president has told us, and it is also in the manifesto. Secondly, is the issue of foreign exchange. Ndalama zakunja, foreign exchange. We need that because we'll be able now to buy fuel, we'll be able to buy medicine in hospitals, we'll be able to buy fertilizers. That is a priority. Once we deal with the issue of foreign exchange, I will guarantee you we have dealt with almost 50% of our challenges. The availability of foreign exchange. Thank you so much. That's Honorable Joseph Mwanamveka, Minister of Finance, Economic Development and Planning as well. Thank you so much and tikufuneni zabwino zonse, Honorable. Zikomo kwambiri, ndathokoza. Tsiku labwino, tsiku labwino. Ndathokoza. Tikati kumakumana ku Capitol Hill because I'll be briefing you particularly and the public in terms of what we are doing All right. so that people know that we have started work. We really appreciate Thank it. You very much. Thank you so much. That's Honorable Joseph Mwanamveka. He is the new Minister of Finance in Malawi. He has just been sworn in today. He's amongst the three ministers, cabinet ministers that President Peter Mutharika has appointed in his partial cabinet. Timakamba kuti mwambo umene unali kuno olumbiritsawu, amene alumbira kwambiri ndi akuluakulu atatu, makamaka nduna zitatu komanso akuluakulu ena awiri kuchoka ku mbali ya boma, makamaka ku ofesi ija ya president ndi nduna. Amenewa ndi Dr Justin Saidi, amene ndi mlembi mu ofesi ya president ndi nduna, komanso achiwiri awo Stuart Ligomeka. Koma timakamba kuti pa ma appointments amene anachitika tsiku limene lija, amodzi mwa iwo anali a Enoch Kamzingeni Chihana, ndipo iwowa anasankhidwa ngati second vice president wa dziko lino. Uthenga umene taupeza ndionena kuti aChihana sanalumbire lero chifukwa chonena kuti mwambo wawo owalumbiritsa ukuyenera kuchitika pamalo ngati akuti pa open, ndipo tamvetsedwa kuti mwambo umenewu uchitikire ku Comesa Hall mu mzinda umenewu wa Blantyre mawa Lachinayi. Akuluakulu akhale akutitsimikizira kuchoka ku chipani chimene cha AFORD, akhale akutitsimikizira kuti dongosolo limeneli likhale motani, koma that's the information that imene ifeyo tayipeza kuti Chihana akhale ndithu akulumbiritsidwa pa mwambo umene uchitike mwapaderadera. Lero iwowa sanali nawo mgulu la olumbira, koma chifukwa chake ndi chimene chocho. Ndiye iwowa ndithu tikhale tikucheza nawo kuti akuluakulu aku AFORD akhale akutifotokozera kuti mwambo umenewu wakonzedwa motani. Ndimakamba za zimene anayankhula President Peter Mutharika, makamaka anthu amenewa atalumbira. Anayankhula zinthu zingapo, koma chachikulu anatsindika kunena kuti akufuna discipline kumbali yakagwiritsidwe ntchito ka ndalama zaboma. Chimodzi mwa icho, ananena kuti misonkhano, ma meetings amene amachitika, mwina ena omaoneka kuti ayi, mukungobwerezatu zinthuzi, akuti ma meeting amenewo asakhale ngati mmene zimakhalira m'mbuyomu. Ndipo akuti akufuna kuti kwambiri ma meeting ambiri azichitika pa virtual. Akunena ndithu kuti afuna kuti ma meeting ena azichitika pa virtual, osangoti kalikonse anthu mwatengana mwapita kunyanja, kalikonse anthu mwapita kuti. Akuti ayi, sakufuna kuti ziyende motero. Ndiye zambiri anafotokoza ndithu, ndipo anatsindika kunena kuti aliyense amene akhale akugwira ntchito moti mosayenera, ameneyo ndithu alandire ndithu chilango. Chilango chake nkuchotsedwa. Apo ndisanakayikire, ndimakamba kuti Dr Justin Saidi angolumbiritsidwa kukhala mlembi wamkulu mu ofisi ya president ndi nduna. Iwowa ndi amene azitsogolera ndithu civil service. Congratulations and thank you. Thank you so much, my brother. You have just been sworn in as the new secretary to the Office of the President and Cabinet. The president has challenged you to make sure that you ensure that the civil service is competent and also there is prudence in terms of usage of resources. What would you say? Firstly, let me thank His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika for entrusting me to lead the civil service. I know it's a task, but obviously I will have to work and ensure that we help him to promote Issues of governance and the like in the civil service. Government has got ministries, departments, and agencies. Will be able to work together and they'll be able to do what is required as mandated by the establishment of those ministries. Now, if they do the right things, then each department does its own things, the right things, we'll be able to progress and the country will never be the same. The president did also not mince words. He did mention that there are too much meetings that happen in the government system, and he said that this must be checked. Now, today there are issues of technology. Not that you only you think of attending only physical meetings. There are Zoom meetings, there are virtual meetings, which also help promote whatever you want to say. So therefore, we'll be able to minimize physical meetings and implement, because if you are in the global world, others are doing meetings through virtual, and why not us? There have been issues to do with some civil servants adapting to change. Others have been resistant to implement new policies, new things that are being introduced. What is it that you are going to do to make sure that every civil servant is moving with time? I know, as globalization is now, change is imminent. We have to change at all costs. So we'll be able to work with them, we'll be able to inspire them so that they change and we do things the right way. Otherwise, if we don't change, then we'll be doomed. But as a country, we want change, and that change is now and it will come. Chabwino, Dr Justin Saidi, mwalumbira ngati mlembi wamkulu mu ofisi ya President ndi nduna. President anayankhula zambiri zimene akuyembekezera kuti inu muchite, koma kwambiri ananena kuti akuyembekezera ogwira ntchito aboma amene pa Chingerezi tingati ali competent. Mukutsogolera the civil service, mwatsimikizira chani Amalawi? Ine chimene ndingatsimikizire choyambira ndichoti ndithokoze kwambiri President potiganizira ineyo kuti nditsogolere civil service. Si chinthu chaching'ono, ndi chinthu chachikulu, koma ndiyesesa mbali yanga kuti ndipange zoyenereka. Ndipanga chotheka kuti tigwirizane ndi onse amene ali m'mabungwe, maunduna komanso ma agencies, kuti ntchito yathu tiziona kuti kodi mandate yathu ndi chani. Komanso boma limene likulamula panopo lili ndi manifesto ake, and manifesto akewo kuwaona ndi othandiza kuti dziko lino lipite patsogolo. Tiyesesa kuti manifesto ija ikwanire even mabungwe osiyanasiyana, kuti akamagwira ntchito yawo azithanso kumaunikira kuti manifesto ikutani. Tikatero tipeza kuti zinthu zathu ziyenda bwino. President sanabitse mawu, anena kuti ma meeting ena amene mmachita anthu amboma, ena amakhala kuti osafunikira, ena amakhala kuti zomwezomwezo mukungobwereza meeting zina, amati mwina mulowe digital. Ndinu okonzeka bwanji kutsogolera civil service kuti zimene zitheke? Zinthu zokhweka kwambiri, choti pakali pano talowa kale mu digital, anthu ali mu digital. So ngati tili mu digital, tiyikaniranji kuyigwiritsa ntchito? Ma meeting a physical nthawi zina amafunikira, koma nthawi zina safunikira. Kungonjeza ma meeting a physical mmachedwesa zambiri. Choncho kukumana kwa palamya nkothandizanso kuti ntchito zina za boma ziyende bwino, ndipo tipitiriza ntchito ngati zimenezo. Tikweza maunduna monga information kuti digitalization, kuti ayesese kuti ntchito zoterezi zizikwanira aliyense, ndipo anthu azitha kugwira nawo ntchito zina pongoyankhulana pa foni, osakhala kumadikira kuti iliyonse tikakumane. Tathokoza kwambiri, Dr Justin Saidi. Inu mwina tikupaseni mpata kuti muthe kuchita ntchito zina, but once again, congratulations. Thank you so much, my brother. Tathokoza kwambiri. Amenewo ndi Dr Justin Saidi, amenewa ndithu ndi mlembi watsopano tsopano mu ofesi ya President ndi nduna, ndipo ayankhula zambiri zimene ndithu akuyembekezera ndithu kuzikwaniritsa motengeranso ndi masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino, Professor Peter Mutharika. Ndipo iwo anena kuti aonesetsa kuti anthu amene akugwira ntchito mboma akuyenda ndi nyengo, kusinthako kukhalepo ndithu, chifukwa akuti pali zina ndithu akutha kuona kuti ayi, izi zidi inde titha kuzichita, koma kachitidwe kake osati mmene ngati timachitira m'mbuyomu. Ndiye iwo atsimikiza ndithu kuti aonetsetsa kuti onse amene akugwira ntchito mu civil service Akuyenda ndi nyengo komanso akuyenda ndi masomphenya a utsogoleri wa dziko lino. Iwowa ndithu atsindika kuti aonetsetsa kuti zimenezo zikhale zikuchitika. Asanachoke, makamaka asanabwere asaidi, ndimakamba kuti mwambo olumbiritsa wachiwiri mwa wachiwiri kwa president wa dziko lino, Enoch Chihana, iwo ati mwambo walumbiritsa uchitike ku Comesa Hall mu mzinda umene omwe uno wa Blantyre. Ndipo sanachite limodzi ndi enawa kamba koti dongosolo lake limayenera kuti uchitike ndithu pamalo ngati pa open, kumene anthu ena mwina angathenso kukaonerera kuti zinthu ziyende motero. Ndiye ndithu pano atitsimikizira kuti dongosolo lake likhale likuyenda motero. Ndimakamba kwambiri nkhani imene anayankhula president. Chinanso chimene anatsindika president, anawauza makamaka a civil society, akunena kuti amalemekeza ntchito zimene a civil society amagwira, koma akadakonda kuti nawonso a civil society zimene akuyankhula azikhalanso kuti kumbali yawo akuzichita, azionetsetsa kuti ulamuliro wa democracy ukuchitikanso mu makamaka ku civil society kumeneko. Timakamba kuti tikhale tikucheza ndi aku AFORD. Makamaka kwambiri timafuna tatifotokozera kuti iwowa chiyembekezo chawo tsopano, makamaka dongosolo la kulumbiritsa mtsogoleri wawo yemwenso analowa mu alliance ndi DPP koma pano ndi second vice president wa dziko lino, kuti dongosolo limene likhale lotani. Koma mwina amene asanabwere, ticheze ndi a Alfred Gangata. A Alfred Gangata ndi nduna yatsopano imeneyi yakuti Minister of State. Ndipo mukuyankhula kwawo, Professor Peter Mutharika ananena kuti Gangata akhale ndithu akugwira ntchito kwambiri mu ofesi yawo imene, ndipo iwowa awasankha ngati kuti ayimire gawo la chinyamata. Congratulations, honorable. Zikomo. A president ananena kuti kwambiri akusankhani ngati wachinyamata kuti mupange represent achinyamata. Ndi uthenga wanji umene muwapatsa achinyamata? Ndi uthenga wabwino kwambiri kunena kuti andisankha ine kuti ndiyimire achinyamata, and achinyamata awo ndayimira, sindikhala greedy yayi ndithudi. Anthu akhala akufunsa mafunso kuti kodi kwenikweni Agangata mukuti ofesi yawoyi akuti azitani? Atakufotokozerani, how do you understand udindo wanu akuti muzitani? Nchinthu chachikulu kwambiri. Minister of State ndi imene amakhala ngati prime minister, komano izo tizisiye, koma ndine Minister of State. Chabwino, mwana kuti izo tizisiye, koma anthu akhala anthu akufunsa, iya, Agangatawa mukuti udindo ukuoneka ngati wakulira, komanso mwina sangazikwanitse zimenezo. Sindingazikwanitse chifukwa chani, bwana? Ine ndapanga business mlawi muno. Ndiyamba business ndi zaka 19. Mabizinesi anga ndapanga kwa nthawi itali. Kungona anthu samatiziwa, ife timazibisa. Kunakhala ngati kuti mayankhula Mazibisa kayi? Kwambiri. Kunakhala mayankhulayankhula, mwina sibweza anthu amafunsa kuti munthu ngotani, koma kuti anthu aone zimene ife timapanga komanso chimene tili, mwina sangayankhule yayi. Ndiye nditero nena kuti udindo ndikwanitsa. Udindo mukwanitsa, koma mwina ma priorities anu kwenikweni mwayike pati potengera ndi mmene zinthu zikuyendera? Anakambapo a president nkhani yoti mupange empower chinyamata, koma ma priorities anu mwapanga set motani? Timene takhale pansi ndikuona kuti yambira pati, nanga tipanga chani, chifukwa zinthuzi ndikuyang'ana mambirimbiri as Minister of State. Ndi kukhala Minister of State ndikuyang'ana zinthu zambirimbiri, include achinyamata. Ndikuyenera kuti ndikhale pansi ndikuona kuti uli tiyambira pati, ndachinyamata omwewo, zonse tiyendetsa moyenerera kuti tisangalale. Maybe briefly, you have just been sworn in as the new Minister of State in Malawi. The president did mention that you will be serving, you will be working directly with his office. What assurance are you giving not only the youth but all Malawians? Well, it's a big position. It's the same as Prime Minister. I'll make sure that every Malawian is receiving the same treatment. First of all, we need to put Malawian first. We should not be greedy, but to serve the interests of the nation of Malawi. Others have been questioning about your capability and the capacity to serve in this particular big office. Well, because they are not close to me. If they should, if they are close to me, Maybe they should know exactly who is Alfred Gangata. But for now, let me be like the Thomas of Didyme. But I believe I'm going to manage this challenge. Sure. Thank you so much. That's Honorable Minister of State Alfred Gangata. Thank you so much, bwana. Thank you. Tathokoza kwambiri. Amene ndi Alfred Gangata, amene ali Minister of State, ndipo lero ndi mmodzi mwa nduna zitatu zimene President Professor Peter Mutharika wazisankha posachedwa apa, ndipo iwowa alumbira ngati nduna, ndipo atsimikiza ndithu kuti mwina kwa anthu ena amene amachita ngati mowakayikira choncho, mowachempha, akunena kuti ayi, inu mukhale pamenepo, mukhale mukuona kuti zintchito zawo ndi zotani. Ndiye ndithu iwowa atsindika ndithu kuti safuna kuyankhula zambiri, koma ali ndi chikhulupiriro ndithu kuti akwanitsa zomwe mtsogoleri wa dziko lino wawasankhira, wawatuma, chifukwa ofesi yawo ananena kuti ikhale ndithu ikugwira ntchito hand in hand ndi ndithu ndi ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino. Pano timayembekezera kuti tikhale tikucheza ndi anzathu aku AFORD, ndipo ku AFORD iku ndaona mneneri wawo, mneneri wa chipani chimenechi, Amatulahi Mapira. Mwina Amalawi amayembekezera kuti mwina aChihana akhale akulumbira pano, koma tikumva kuti ayi, dongosolo limakhala losiyanirapo ndipo mwambo kukonzedwa mwapaderadera. Ah, ndizoonadi. Poyambirira, dzina liti ndi Amatullahi Maluwa. Maluwa, osati Mapira. Maluwa. Ya, tikanakumenyesani ku nyumba. Ndipo nkhaniyo ndiyoona. Ah, zoonadi, anthu akunjaku, malingana ndi mmene uthenga oyambirira unatulukira, ndi zimene amayembekezera. Koma ngati kuchipani ndi atsogoleri ena ndi ena, tinadziwitsidwa kuti pamwambo wa lero olemekezeka Enoch Kamzingeni Chihana, amene ndi Second Vice President wa dziko lino, akangolumbiritsidwa, mwambo awo sukhala lero, chifukwa chonena kuti pali zambiri zoti azikonze kuti mwambonso ukhale mwambo wapamwamba oti ndithu dziko likulumbiritsa Second Vice President. Ndi Amalawi ndithu abadikirira mwachidwi, zonse zili mchimake, nthawi ikwana pompano. Tikumva kuti mwambo umenewu panali chikonzero choti upite ku COMESA, koma mwina mutitsimikizire ndinu, komanso ngati tsiku lake mutitsimikizire ndinu. Ah, padakali pano tingofotokoza mwachidule kunena kuti amene ali mu komiti yokonza za mwambo umenewu ali mkalikiliki kuti amalizitse. Akangoti amalizitsa, tikufotokozerani kuti Amalawinso mwadziwitse kuti kodi mwambo umenewu kwenikweni ukuchitikira pati. Sinangani mwambo umene ukufunika ndithu uoneke kuti ndithu uli pambalambanda, uli poyera, ndi Amalawi ndithu angodekha, zonse ndithu zili mchimake. Kusonyeza kuti kumbali ya venue komanso date, zimenezo tidikire. Ehe, zimenezo tidikire ndithu. Kukamada ndithu, ndi chikhulupiriro kuti kukamada tsiku la lero tikhala tadziwa kuti kodi malo ake ndi atiyati, nthawi ndi nthawi yanji, komanso ndi tsiku lanji, koma ndiposachedwa ndithu. According to the communication that we got, we were told that all those that have been appointed, including the Second Vice President, will be sworn in today. But that hasn't been the case. We understand there is a different arrangement. You are the spokesperson of the party, AFORD, where Honorable Chihana is coming from. Maybe what information can you share with the public? Let me assure all Malawians that all the necessary arrangements to the swearing in of the Second Vice President of the Republic of Malawi, Right Honorable Enoch Kamzingeni Chakufwa Chihana, is in place, and very soon we will announce to the entire country where, when, and the exact place the program will take place. Any reason for the change of the program? So far, we must let Malawians know that the swearing in of the Second Vice President must be done in the public place where the people and even more people must attend and more people must see what is happening, because that office is public office. Thank you so much. That's the spokesperson for AFORD. I think you should do it yourself. My name is Amatullahi Anne Maluwa, Alliance for Democracy AFORD National Publicity Secretary. Thank you so much. Amene ndithu ndi Amatullahi Anne Maluwa. Iwowa ndi mneneri wa chipani cha AFORD, kumene kukuchokera Second Vice President a dziko lino, Enoch Kamzingeni Chihana, amene mwambo walumbiritsa akuti tsiku lenileni ndi malo akhale akutitsimikizira iwowa. Pa mndandanda, pa communication imene tinachilandira kuchoka ku office ya President ndi nduna, zinali kungati kuti alumbira lero, koma kuti ayi, sizinati. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.